Өмір бойы шындықты жасырып жүре алмайсың. Сіз қанша жыл бойы мені туған әкемнен жасырып келдіңіз? Емделушінің анасы біздің тексеру қорытындыларымызды құпия сақтауымызды өтінді. Балада туа біткен глюкоза тапшылығы бар. Изабеллада да сондай еді ғой. Ондай диагноз қойылған балалар көп қой. Осылай бәрі аяқтала салады деп ойлайсың ба? Мен ДНК сараптамасын жасаттым. Бүгін ақ пен қара.